Арвыкомы фӕндагыл хӕдтулгӕтӕ ӕппӕт хуызтӕн ацӕуыны бар радтой. Дысон изӕрӕй фӕндаг байгом кодтой рог ӕмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы пресс-службӕ. Цас рӕстӕг уыдзӕн ацӕуӕн фӕндагыл, уый бӕрӕг нӕма у. Уавӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ивы. Фӕндаг боны мгъуыдмӕ байгом кӕнынц ӕмӕ сӕхгӕнынц цалдӕр хатты. Транскамы та уавӕр нырма сӕ хӕрзтӕй нӕу. Ууыл нырма дӕр нӕй ахизӕн. Хӕдтулгӕтӕ ӕппӕт хуызтӕн дӕр у ӕхгӕд. Ивгъуыд къуыри боныхъӕд кӕй фӕхъармдӕр, уый аххосӕй йыл зӕйтӕ рацыд. Бон раздӕр дзы зӕйтимӕ тохгӕнӕг сӕрмагонд службӕтӕ барӕй рацӕуын кодтой 30 000 кубометры мит. Ууыл зӕйтӕ къуырыны куыст фӕцис. Абон райсомы авд сахатыл техникӕ ногӕй рацыд фӕндагмӕ. Сыгъдӕг ӕй кӕнынц митӕй. Ирвӕзынгӕнджыты суткӕмӕ кусын бахъӕуы 14 сахаты. Уымӕй уӕлдай ма ахӕм мадзӕлттӕ аразынц Ручъы тоннелмӕ ввахсдӕр. Фӕндаг нырма дӕр уый тыххӕй у ӕхгӕд. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Транскам кӕй нӕ кусы, уый аххосӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ цух ӕййафынц хойрӕгтӕ ӕмӕ хостӕй.